naik dia ke atas, dingin, hilang rasa kaki itu, dingin sampai ke atas, sampai dia ke situ, mati, sakaratul maut. La tumhil, jangan kau tunda-tunda mau bersedekah ini. Hatta idza balaghatil hulqum, jangan sampai ketika udah sampai ke hulqum barulah berkeruh dia. Apa yang dicakapkannya waktu di situ tak tahu kita, apa yang mau dibilang. Kita kasih pun kertas sama pena, dia tak bisa menulis lagi. Padahal yang mau dikatakannya adalah sedekah. Idza balaghatil hulqum, kalau udah sampai kemari, yang dicakapkannya itu sedekah. Rumah tinggal, mobil tinggal, dompet tinggal, ATM tinggal, duit di bank tinggal, bini